upgrade memori dan Windows untuk Asus X455L. Kalau kita lihat di sini tadi bawaannya itu 2 GB, memorinya 2 GB ya, memori 2 GB, masih pakai HDD. Sekarang sudah di-upgrade menjadi 6 GB. Ini sudah saya install pakai Windows 11. Jadi kalau pakai Windows 11 pemakaiannya tuh sekitar 4 GB, masih ada spare 2 GB. Windowsnya Intel Core i3 5010U. Lumayan, setelah di upgrade RAM-nya lumayan, kecepatannya tambah sekitar 30-40% dibanding dengan kalau untuk Windows 11 pakai memori bawaan tidak akan bisa, karena ini aja sudah kepakai 3,7 ya. Upgrade memori dan Windows untuk Asus X455L. Kalau kita lihat di sini tadi bawaannya itu 2 GB, memorinya 2 GB ya, memori 2 GB, masih pakai HDD. Sekarang sudah di-upgrade menjadi 6 GB. Ini sudah saya install pakai Windows 11. Jadi kalau pakai Windows 11 pemakaiannya tuh sekitar 4 GB, masih ada spare 2 GB. Windowsnya Intel Core i3 5010U. Lumayan, setelah di upgrade RAM-nya lumayan, kecepatannya tambah sekitar 30-40% dibanding dengan kalau untuk Windows